Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу, иабзоу». Аԥсны аҵара аминистрра аԥшьгарала абар уажәшьҭа ԥшьышықәсоуп еиҿыркаауеижьҭеи Жәларбжьаратәи ашкол ашықәс арҵаҩы. Уи хықәкыс иамоуп арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара, еиуеиԥшым аметодика ҿыцқәа рхархәара. Нанҳәа мза анҵәамҭазы хырхарҭак рыла ари ашкол ҩаԥхьа еиҿкаан, уи мҩаԥыргон Урыстәылантәи ааԥхьара змаз аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Аԥхынтәи ашкол рхаладырхәит 100-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа. Уи шеиҿкааз, насгьы иарбан методқәоу ҳаамҭазы еиҳа ахархәара зҭатәу уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳрылацәажәоит ҳдырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу, иабзоу» аҿы. Ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аҟәа араион Гәымсҭатәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәа арҵаҩы Мадина Шьынқәба. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ абаҩрҵәыра арҵаҩы Марина Лашәриа. Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Шьаризан Шьакаиа. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Хыхь ишысҳәаз еиԥш, шәара шәалахәын аԥхынтәи ашкол, иаҳзеиҭашәҳәарц сҭахуп абраҟа ижәбаз, ишәаҳаз. Шәара лкаақәас иҟашәҵаз, ижәбаз, имҩаԥыргаз атренингқәа рҟынтәи анаҩсгьы шәхы иашәырхәарц шәгәы иҭоу, иааидкыланы ишымҩаԥысыз шәара шәзыҳәан абри ашкол. Марина Гьаргь-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагап. Сара сынтәатәи акәын раԥхьаӡатәи аԥышәара, аимадаратәи иҳамаз абри абаҩрҵәыра иазкны, даараӡа азҿлымҳара аҭаны абас ҳазнеит ҳара арҵаҩцәа зегьы. Ари даараӡа гәаҳәарыла иудукылартә ԥышәара еимадароуп, избанзар, ҳара ҳҭагылазаашьа иҟои, уахь Урыстәыла иҟои даараӡа еиԥшӡам. Урҭ рҭагылазаашьа, нас, уажәы иахьынӡаҟоу даҽакала, нас, иаҳа иацклаԥшны иҟоуп. Ҳа ҳҟны, нас, ҳара иҳамоу, нас, аибашьра ашьҭахь зегьы ишыжәдыруа ауп, иҳамоу аҭагылазаашьа ҳхы иархәаны ахәыҷқәа идҳарбо даараӡа имаҷӡам, аха амаругақәа, еиҳарак амаругақәа ҳара иҳамоу ҳхы иаҳархәарц азыҳәаны даараӡа, нас, имаҷуп, ихьысҳауп, аиаша уҳәар. Уи, нас, ирылшо ҳарҭоит, иаҳзааргоит, ҳхы иаҳархәогьы, нас, имаҷӡам зынӡа, аха еиҳараӡак уатәи ахәыҷы изнагар абаҩрҵәыра, уи ҳара ҳҟны, исҳәар сылшоит, дарбанзаалакгьы аӡәгьы игәы иаламсааит абри абаҩрҵәыра хәыҷык инацшәа, итәамбаӡазшәа, итәамбакәан абас иазнеиуеит ԥыҭҩык аҭаацәа. Аха уи ус иҟаӡам. Иара амаҭәарқәа раԥхьа игылоуп, иуҳәозар, иааихҵәаны. Избанзар, ахәыҷы имаха-ишьаха рӷәӷәоит, игәабзиара изеиӷьымзар, акымзар акы џьара иԥырхаган дыҟаӡам. Абаҩрҵәыра, нас, сара даараӡа ахәыҷ бзиақәа снапы иҵыҵхьоу, иоусышьҭхьоу рацәаӡоуп. Убырҭ Аԥсны нҭыҵҟа рыӡбахә рҳәартә еиԥш убри аҟынӡа инеихьеит. Аха егьа ус иҟазаргьы, ҭагылазаашьа рацәак иҳамамзаргьы, сара ахәыҷқәа исылшо ала абаҩрҵәыра рызнаганы, аурок шуроку имҩаԥганы, абас, нас, аурок 45 минуҭ ишахәҭоу ала абас ахәыҷы сизнеиуеит. Марина Гьаргь-иԥҳа, саҭамыз, аурокқәа рымҩаԥысшьа анаҩс ҳалацәажәоит, уи хымԥада ишышьақәгылоу, аха сара ишәҳәарц сҭахуп, абри аԥхынтәи ашкол аҿынтәи шәара иаҳа ижәгаз, иалышәкааз, убрантәи шәхы иашәырхәарц шәгәы иҭоу анаҩсгьы иаҳҳәап. Ҳара, нас, иаҳзаԥхьоз асеминар иҳамаз арҵаҩы Бесполов Дмитри Владимир-иԥа иакәын. 62 шықәса ихыҵуан, аха убри аҟынӡа дылҟьаӷәыцәӡа, убри аҟынӡа иаҳзымдыруаз иаҳирбеит, иаҳзеиҭеиҳәеит, иара афильм акадрқәа рылагьы иаҳирбаз даараӡа ирацәаӡоуп, ахәыҷқәа ирызнаугаша аҽаршьцылара ҿыцқәа алагаланы абас иаҳзеиҭеиҳәаз рацәаӡоуп. Насгьы ҳара уажәы иаҳирбаз, уи хықәкыла зегьы азҿлымҳара аҭаны, абас, нас, иҟаз абаҩрҵәыра зҭиуаз арҵаҩцәа зегьы даараӡа гәаҳәарыла абас ҳазнеины, абас иаҳирбоз зегьы ҳара ҳхаҭагьы иҟаҳҵон. Аха Ҳара иаҳирбоз убри аҟынӡа гәаҳәарыла, хықәкык, абри иаҳҵаша, ахәыҷқәа иахьа иҿыцу ирызнаҳгаша ҳәа иаҳирбоз зегьы гәахәарыла иҳадаҳкылеит, даараӡа ирызнаугаша рацәоуп, идурбаша рацәоуп, ирзеиҭоуҳәаша рацәоуп, даараӡа хкы рацәала, ган рацәала абас есқьынгьы дҳадгыланы иаҳирбоз даараӡа ирацәан. Еилкаауп, егьырҭгьы Мадина иацыбҵарц сҭахуп, бара ари раԥхьаӡа акәын абхы алабырхәит иахьынӡаздыруа, ишԥабыдыбкылеи, ишԥаббеи? Нас раԥхьаӡа акәны ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп еиҿызкааз аҵара министрра, нас Аҟәа араион аҵара ҟәша сара хаҭала сзышьҭыз, иҭабуп идуӡӡан ас еиԥш иахьымҩаԥырго, алшара ахьҳарҭо абри ҳхы алаҳархәыртә еиԥш, хымԥада иҿыцу еснагь иуԥшаауеит, иуаҳауеит. Сара хаҭала нас аԥсуа бызшәа арҵаҩ соуп. Ашьцыларақәа абри ҳара атекстқәа роума, ажәеинраалақәа рызнагараҿоума, ажәар ҿыц дырҵараҿоума, иуеиԥшым азнеишьақәоуп. Дара иаҳдырбеит нас дара рхатә знеишьақәа. Хымԥада убри сгәанала сара сусураҿы схы иасырхәоит хымԥада, даара исгәаԥхеит, дара рызнеишьақәа, дара рхатә знеишьақәа рыман, иаҳдырбеит, ара ҳаԥсуа рҵаҩцәагьы, уаҟа Урыстәылантәи иааз арҵаҩцәагьы ирҿызкааз рацәоуп. Абыржәы са схәыцуеит, абри амчыбжь аҩныҵҟа иҿыцу исаҳаз зегьы игәнкыланы абри сусураҿы наҟ-наҟ схы иасырхәап ҳәа. Рахынтәуп схы аласырхәижьҭеи, са сыҟан аӡынтәи ашкол аҿы раԥхьаӡа анеиҿкааз, аԥхынтәи ашкол Гагра иҟаз, уажәы Очамчыра. Абарҭ хынтә срылахәижьҭеи есышықәса сгәы иаанагон абарҭ хынтә сцоит, абри ҿыц саргьы исаҳауеит, аҽазнык арҵаҩцәа иааз роуп, ҿыц иалагоз арҵаҩцәагьы ыҟан. Аха унеицыԥхьаӡа еиҳа еиӷьу уԥшаауеит. Уӡырҩыцыԥхьаӡа аҿыцрақәа убоит. Нас уазхәыцуеит абарҭ арҵаҩцәа Урыстәылантә иааз шаҟа џьабаа рбои, рмаҭәар, дара рзанааҭ шаҟа бзиа рбои, аҭҵаарақәа, дара рхаҭа имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа, рыкласс аҩнуҵҟаҿы иҟарҵаз, аметодқәа рхы иадырхәаз, зегьы-зегьы ҳара иҳарҳәон. Сара хаҭала иалызгаз рацәоуп, исҳәарц сылшоит, Гагратәи ашкол ҳаныҟаз, аԥхынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы, уа иалызкааз абыржәы сыкласс аҿы схы иасырхәоит. Очамчыра исаҳаз, абыржәы алагалара саҿуп, аметодқәа, иаҳҳәап, дара ахәыҷқәа рдисциплина аиӷьтәра азыҳәан аметодқәа убра избеит, даара исгәаԥхеит, са сыкласс иақәшәоит, исҳәар сҭахуп, иахьа ашкол аҿы сахьыҟаз, аурок ахьымҩаԥызгаз, схы иасырхәеит, сыкласс зегьы ҭынч итәан рурок изыӡырҩуан. Убри аҟынтә исҳәар сҭахуп, арҭ рҩыза аплатформақәа, аҭыԥқәа ҳауазар арҵаҩцәа рзы, ҳәарада, аԥышәа змам арҵаҩы изы, сара сеиԥш раԥхьаӡа акәны ашьаҿа еизызго ари азанааҭ аҿы даара ҵак ду амоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Иазгәашәҭарц сҭахуп даҽакгьы. Иахьа зегьы аӡбахә рҳәоит атехнологиа ҿыцқәа раларҵәара. Ҳара ҳҿы еиҳараӡакгьы, ҳара ҳҿы ҳәа нас макьанагьы аԥыжәара амоуп ҳәа сгәы иаанагоит итрадициатәу ашкол. Уи иҳанаҭазоуп макьана аус здыжәуло шәаргьы, аха уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам рҳәеит, уажәшьҭа аамҭа аҽаԥсахит рҳәеит, атехнологиа ҿыцқәагьы рхархәара хымԥада, иаҳҭахы-иаҳҭахым, аларҵәара амоуп. Иабанӡацхыраагӡоу атехнологиа ҿыцқәа? Насгьы иалшама, иаҳҳәап, абри атехнологиа ҿыцқәа иҳамаз итрадициатәу аҵаратә системаҿы аԥыжәара агара, мамзаргьы аԥыжәара макьана итрадициатәу ашкол иамоу? Шәгәаанагарақәа. Иалоугалашагь рацәоуп, имаҷӡам. Ҳара иҳамоу, дара иаҳдырбази, даараӡа интерес змоу алагалақәа. Иахьеиԥшым рацәоума? Ирацәаӡоуп. Исҳәар сылшоит, ирацәаӡоуп. Дара иаҳдырбаз уажәы ахәыҷы изнагара, даараӡа ҵакы аҭаны, гәыла-ԥсыла уазнеиуазар, иара ҳара убра иаҳбаз аԥышәа иаҳнаҭаз ахәыҷы иҿы хымԥада, жәаҳәарада алҵшәа бзиа аанарԥшуеит. Ахәыҷы иаҳа иҿыцу акы алагалан инызноуклак, иара иаҳа аинтерес икуеит, иаҳа изҿлымҳара иҭоит, иаҳагьы игәы ацԥыҳәаны иара маҭәар дазнеиуеит. Сара сгәанала, нас, сара сԥышәара ишыснарбо ала, нас, аԥыжәараҵәҟьа уажә макьана ҳара са сусураҿоуп иахьысҳәо, аԥыжәара амоуп ҳәа сызҳәом, аха даараӡа ицхыраагӡа дууп. Иаҳҳәап, сара бызшәа ами ицырҵо ахәыҷқәа, абжьҭаҩқәа рацәаҩны иазыӡырҩыртә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп уажәы ахәыҷқәа, насгьы еиуеиԥшым аха асахьақәа роума, насгьы аинтерактивтә класс ӷәы зехьынџьара класс цыԥхьаӡа иҳамаӡам, аха ашкол иҳамоуп ҳара. Убри инаганы идҳарбартә еиԥш еиуеиԥшым нас авидеонҵамҭақәа роума, идҳарбартә еиԥш алшара ҳанаҭоит абри атехнологиақәа, ҳәарада, даараӡа ицхыраагӡа дууп арҵаҩы изы. Сара сзы, сгәанала, аха ԥыжәараҵәҟьа амоуп ҳәа макьана уи ус ҳҳәар, ну, ҳара ҳашкол азы макьана ус сҳәартә алшара сымаӡам. Хаҭала сыкласс аҿы аинтерактивтә ӷәы кыдуп, сара исықәҿиеит, аҵара аминистрра ҳазхысыз ашықәсан иҟарҵаз ацхыраагӡа даара ибзиоуп, избанзар ҳара ҳашкол иаиуит ҩ-ӷәык. Усҟан сара исыман актәи акласс, убри аҟынтә актәи аклассқәа иаҳзыршеит ҳара ҳашкол анапхгара. Сыкласс аҿы икыдуп класс интерактивтә ӷәы, исҳәарц сылшоит, аҵаҩы, иахьатәи ҳҿар аҵаҩцәа иаҳа аинтерес рымоуп акласс ӷәы, аинтерактивтә ӷәы аҿы аус анаҳуа. Аинтерактивтә ӷәы аҿы сыҩуеит, акласс ӷәы шыҟаз еиԥш, амел кны ҳшадгылоу еиԥш, убыс уадгылар ауеит. Убри аҟынтә аинтерактивтә ӷәы аҿы сара амаҭәар иадҳәаланы акы аныҟасҵалак, ахәыҷқәа ирызназгалак, акласс зегьы-зегьы аус руеит. Аӡәгьы игәы ҿыхьӡом, зегьы аинтерес рымоуп, избанзар иахьатәи ҳҿар ахәыҷқәа зегьы-зегь иаҳҭахы-иаҳҭахым, аҭел оума, аинтернет оума иадҳәалоуп. Рыԥсҭазаара зегьы, зегьыҵәҟьа, аиаха реиҳарак уброуп иахьымҩаԥырго. Насгьы ишышәҳәаз еиԥш, уи ацхыраагӡоуп, ҳәарада, ицырбоит авидеонҵамҭақәа. Иаҳҳәап, иааркьаҿны, сара аурыс школ аҿы аус зуеит, убри аганахьала маҷк исзыманшәалоуп. Аинтернет сааҭалар, атема иадҳәалоу еиуеиԥшым анҵамҭақәа сыԥшаауеит, авидеоматериал оума, аудиоматериал, атекстқәа иԥшӡаны, асахьақәа иԥшӡаны, убри зегьы ҳәарада иазҿлымҳауп. Са сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ ҳаԥсҭазаара аԥхьаҟа ҳцацыԥхьаӡа абарҭ атехнологиақәа арҵаҩгьы изыманшәалахоит аусура, аҵаҩгьы иаҳа дазҿлымҳахоит акласс цыԥхьаӡа иҟазар, иаҳҳәап, аинтерактивтә ӷәы мацара акәзаргьы. Даҽа проблемак ҳәа уи зегь раԥхьа игылоу, иара азҵаара цәырызгаанӡагьы еилышәкааит ҳәа сыҟоуп, ахатәы бызшәа апроблемоуп изыдҳәалоу. Еилкаауп иахьа уи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аха егьа ус акәзаргьы, нас аус адулатәуп, ҿыц методқәак ԥшаатәызар акәхап уи дырҵараҿы. Ара еиҳаракгьы актәи абжьаратә школ ада, нас шәара аус ахьыжәуа ашколқәа урҭ аерман школ, бара аурыс школ, нас иаԥсуаам ашколқәа роуп. Мадина, бара была ҳалагарц сҭахуп. Ишԥамҩаԥысуеи аԥсуа бызшәа аурок аерман школ аҿы? Иарбан цхыраагӡоу шәара ишәымоу, ахәыҷқәа аҵара зладшәырҵо, уи иабанӡаманшәалоу? Насгьы иаҳҳәап, уажәшьҭаҵәҟьа иԥсахтәуп ҳәа бгәы иаанагои абызшәа арҵараҿы? Сара ишԥамҩаԥысуа, нас, сара сурок, нас, традициатәу, нас, ҳара иҳамоуп арҵага шәҟәы, ҳара иҳамоуп ҳазықәныҟәаша программа, нас, убри ҳацныҟәон. Ҳацныҟәон, аус зуеит, хымԥада, нас, сара. Егьыс абри ашәҟәы, арҵага шәҟәы иану, нас, атема цыԥхьаӡа, уи шрызназго сара соуп. Сгәанала, сара соуп убри зхәыцша, аинтерес аҵаҵаны, абас ахәыҷқәа агьама дыркны, абызшәа агьама дыркны, абри ргәы хыԥҵәаны акәӡамкәан, ҳәарада, арҵага шәҟәы даара ҵак ду амоуп. Уа иану, аха макьана иҳамоу ала абри ҳхы иархәаны, саргьы сымчқәа рыла иахьынӡаҳалшо ҳажәар ҳарҭбаауеит, нас ажәароуп, ацәажәароуп. Сара иаҳараӡак сурокқәа рҿы иаҳараӡак кыс исымоу ахәыҷқәа рырцәажәара, нас ацәажәароуп. Ааи, нас убри ицәажәарц азыҳәан еиуеиԥшым абжьҭаҩқәа ҳәа ҳзышьҭоу схы иасырхәоит, насгьы дара иаҳа ирацәаны исырцәажәоит. Баша ҳаԥхьан акәымкәан, баша ажәақәа ҳҵан акәымкәан, убри иахьатәи нас дандәылҵлак, ашкол дандәылҵлак, адәқьанаҿ днеиуама, аџьармыкьаҿ днеиуама, џьара ихы иаирхәартә еиԥш иҟоу ажәақәа дсырҵоит иаҳараӡак ацәажәараҿ иаҳа ихәаша. Егьыс итрадициатәны имҩаԥысуеит нас ҳаурок. Уи сара иахьынӡасылшо исырлахҿыхуеит, ҳәарада, абызшәа гәыбылра аркыртә еиԥш. Ирзымариоума, ирцәуадаҩума? Сара сԥышәараҿы иҟамлаӡац ахәыҷы абри изысҭахуи, изысҵои, иабасыхәо ҳәа иҳәаны. Абри амаҭәарк еиԥш иахысуеит ахәыҷқәа, уара ибзиан иманшәалан ирызнаугар, даргьы ибзиан иманшәалан ирыдыркылоит. Ҳәарада, иҟоуп ахәыҷқәа, зегьы еиԥшӡам, абызшәа имарианы изцааиуа дыҟоуп, изцәыцәгьоу дыҟоуп, абызшәа зегьы ирыцааиӡом. Аԥсуа бызшәа ицәгьоуп, ҳәарада, акагь ҳҳәаӡом, аха уеизгьы иузымҵартә еиԥш, абас ус иҟоуп ҳәагь сгәы иаанагаӡом. Ацәажәара аҭахуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, сара сгәанала, уцәажәароуп, ахәыҷы иаҳароуп. Абри раԥхьа иргылан ианаҟала, баша аԥхьара, баша ажәеинраалақәак рҵара, уи алҵшәа иоуӡом уи ала. Иахьынӡазалшо ахәыҷқәа дырцәажәара. Иаахтны иуҳәозар, ибылшома ибҳәартә еиԥш, аҵара збырҵо ахәыҷқәа, уажә иаҳҳәап, 11-тәи акласс ианалго, ииҭаху иаҳҳәап, имаҷзаргьы, абри иухьӡу, иужәлоу, абас еиԥш иҟоу рызҵаарақәа рҭак аҵара иалшома? Абыржәы сара нас сԥышәа маҷуп арҵаҩы ҳасабала. Ашықәса ҵуеи аус буижьҭеи? Уажәы 10 шықәса сҳәар, аха абри 10 шықәса рыҩныҵҟа сара исыԥшаауан ахырхарҭақәа, ахәыҷы иаҳа имарианы абызшәа злаисырҵари ҳәа. Абыржәы, сгәанала, абыржәы исырҵартә сылшоит. Иаҳа дцәажәартә еиԥш, ииҭаху иҳәартә еиԥш дҟасҵартә сылшоит. Уи аԥхьа-аԥхьа хәыҷык нас сара исыгыз рацәан, нас саргьы исҵон, ахырхарҭақәа сыԥшаауан, иаҳа ирзымариахари, ишԥа, насгьы хәыҷык аԥҟарақәа ҳрыцныҟәон абри арҵага шәҟәы мацара, нас абри арҵага шәҟәы хәыҷык, убри арҵага шәҟәы иану анаҩсгьы хәыҷык рзысыԥшаауа салагеит, еиуеиԥшым ҳаинтерес зҵоу атекстқәа роума, аижәеицааирақәа роума, иахьа нас ишысҳәаз еиԥш, иандәылҵлак иаҳа излацәажәаша. Нас уажәы иаҳа исзымариоуп, уажәы исырҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳа. Ааи. Шьырзан, бара аиҵбыратәи аклассқәа рҿоуп, уаҟа ахәыҷқәа, нас, зынӡагьы иззымдыруа аԥсшәа роуп. Ҳәарада иҟоуп, избанзар ҳара ҳашкол аҿы иҟоуп аҵаҩцәа, ишышәҳәаз еиԥш, амилаҭ еилаԥса, аурысцәа, аерманцәа, аԥсацәа иҟоуп, аха аԥсацәагьы сҭаацәараҿы ԥсышәала имцәажәо. Уи ансаҳалак зынӡа са сгәы сыхьуеит, аԥсуа ҭаацәараҿы ԥсышәала ианымцәажәа, усҟан ашкол аҿы аҵара мацарала ихәаӡом. Избанзар, ишышәҳәаз еиԥш, Мадина, аҩны имаҳар, дымцәажәар, ашкол мацарала ихатәы бызшәала ишиҭаху дцәажәо дзыҟалаӡом, ихы дамыцхраар. Са сыкласс аҿы аԥсуа бызшәа амаҭәарқәа сара сакәӡам имҩаԥызго, аха алшара сымоуп сыкласс аҿы стәаны сырзыӡырҩырц. Актәи акласс аҿы иаҳҵаӡом аԥсуа бызшәа, аха аҩбатәи акласс аҿы ҳалагоит. Ҳазхысыз ашықәс аҿы са сыкласс аҵаҩцәа рхы иадырхәон аҵара аминистрра иҭрыжьыз аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа рзы ашәҟәқәа. Ашәҟәқәа иацын ацхыраагӡатәқәа, атетрадқәа. Ашәҟәы иаман алшара а-QR-код ала аинтернет ахь аиасра. Аинтернет аҿы аҭаацәара аҩныҟатәи адҵа ианыҟарҵо ахәыҷы имоуп алшара дазыӡырҩырц. Адҵас иҟаиҵаша, насгьы ԥсышәала иаҳәон ажәақәа, ажәеицааирақәа, аҳәоуқәа, атекст кьаҿқәа. Абри инаҭоит алшара баша агәынкылара акәӡам, абызшәа аҳара. Са сгәы иаанагоит, абарҭ рҩызцәа, абар, еиҭах иаҳҳәоит, атехнологиақәа абанӡаҳахәо ҳәа. Абар, абри ҳахәоит абызшәа аҵараҿы. Избанзар, ахәыҷы ишаҳҳәаз еиԥш, аинтернет дадҳәалоуп. Аинтернет даԥхьаланы абызшәа ирҵара уалагар, имариахоит. Аҩбатәи, ахԥатәи акласс аҿы абыржәы ҳахьеиасыз, уажәы уҩыза алшара аҟаӡам ашәҟәы аинтернет иадҳәалан иҟазарц, аха ахәыҷқәа, са излазбо ала, абызшәа бзиа рбоит. Избанзар, аԥсуа бызшәа аурок ашьҭахь саныҩналалак акласс аҿы ажәа ҿыцқәа сарҳәоит. Мшыбзиа, Шьерзан Беслан-иԥҳа, шәгәалаҟазаара шԥаҟоу ҳәа ԥсышәала исазҵаауеит. Уи, ҳәарада, са избоит ҳарҵаҩцәа зегьы-зегь ргәы ацԥыҳәаны ахәыҷқәа идырҵар шырҭаху. Ахәыҷы аинтерес аҵаны аурок мҩаԥугар, иарбанзаалак маҭәар илшоит. Хԥа ҳәа акәзаргьы, ԥшьба ҳәа акәзаргьы, иҵоит. Марина Гьаргь-иԥҳа, аԥсуа школ аҿы абызшәа аҭагылазаашьа изеиԥшроу зегьы иаҳдыруеит. Егьа ус акәзаргьы, иаҳҳәап, изалыршахома шәара абаҩрҵәыра рҵаҩык иаҳасабала ԥсышәала аурок мҩаԥыжәгартә еиԥш, дара ахәыҷқәа уи шԥарыдыркыло, ирзеилкаауама, иаахтны сҵаауеит. Сара смаҭәар ԥсышәала, нас, аиҵбыратә классқәа рҿы аус анызуаз, ԥсышәала еиҭаганы исыман, ԥсышәала ирзеиҭасҳәон, ԥсышәала имҩаԥызгон аурок. Ахәыҷқәа, хымԥада ҳәара аҭахума, ахәыҷы ԥсышәала, ухатәы бызшәала аҷҷаҳәа ахәыҷы изнаганы амаҭәар иназноуга, уи иаҳагьы алшара инаҭоит иара аурок аҿы ихы иархәаны иаҳауа ҟаиҵарц. Егьыс, нас, аиҳабыратә классқәа рҿы уи, нас, зегьы неиԥынкыланы урысшәала имҩаԥызгоит ҳәа шәасҳәар, уи ииашаӡам. Уагьы алагалақәа ҟаҵаны ахәыҷқәа ирызназгоит ԥсышәала. Ԥсышәала хәыҷык ихьысҳаны издыруа ирмаҷны урысшәала ирызназгоит. Егьыс аԥсуа бызшәа ҳаналацәажәа, аԥсуа бызшәа ахәышҭаара аҟынтә иҵыҵуазароуп. Аҩнаҭаҿы аԥсуа бызшәа ахәыҷы ахьхьаҳәа ани аби, анду, абду, дарбанзаалакгьы ианиацәажәо ахәыҷы, жәаҳәарада, ахәыҷы иԥсуа бызшәа ишахәҭоу ала дазнеины далацәажәартә алшара иоуеит. Ус акәымкәаны, ахәыҷы ашкол аҿы арҵаҩы мацара ала уи ахәыҷы аԥсшәа зынӡакгьы иара имч ақәхаӡом. Сшәықәшаҳаҭуп, аԥсуа бызшәа, нас, аҭаацәара уаантәи игароуп ахәыҷы, аҩны иҵароуп ихатәы бызшәа. Аха иахьа ҳҭагылазаашьа шыҟоу бзианы еилыҳкаауеит азыҳәан, даҽа етапк ахь ҳаиасроуп ҳәа шәгәы иаанамгаӡо, иаҳҳәап, иалшара агуи ашкол иахьа ахәыҷы ихатәы бызшәа ирҵараҿы? Уажәшьҭа даҽа мҩақәак ылхтәызар шәгәы ишԥаанаго? Иаҳҳәап, абызшәа арҵараҿы, абри аԥхынтәи ашкол аҿы, иарбану иҿыцны ишәарҳәеи, иаҳҳәап, абызшәа арҵараҿы иаҳа шәхы иархәаны ирмарианы ахәыҷқәа дырҵараҿы ус еиԥш акралышәкаама, иаҳҳәап, абри аԥхынтәи ашкол аҟынтәи? Аметод ҿыцқәас ишәыдыргалеи абызшәа арҵараҿы? Аметодқәа иаҳдырбоз иаҳа ирмарианы ахәмарра аформа аҭаны абас. Убри, нас, иаҳа иармариоит шәус, аус ҳәа убыс саргьы сгәы иаанагоит. Иаҳагьы интерес днаргоит ахәыҷқәа. Иаҳа абри ишысҳәаз еиԥш, аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, баша иртәаны иарԥхьо, иарԥхьо, абри ҿырҳәала идырҵо, идырҵо акәымкәаны, хәыҷык иаҳа ирлахҿыхны, иаҳа ахәмарра аформа аҭаны, иаҳа атехнологиақәа шаҳҳәаз еиԥш иалагаланы, абарҭ зегьы ааидкыланы иугар, аурок аҿы иалаугалар, иаҳа алҵшәагьы аиоуеит, иаҳагьы аинтерес инаркуеит ахәыҷы. Егьи ишысҳәаз еиԥш, абас урысшәала иҳәозар, монотонно имҩаԥысуазар аурок, нас баша иаԥхьо, иарԥхьо, иарԥхьо, абри ажәақәа ирҵо, ирҵо, ҿырҳәала мацара иугар, алҵшәа иоуӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы хәыҷык-хәыҷык алазароуп, атехнологиақәагьы алазароуп, иара аклассикатә форма, методикагьы алазароуп. Абарҭ зегьы еицхырааны иаауҵар, убыс аус уур, еицырхырааны, уи иаҳа алҵшәа иоуеит. Ани ныжьны, ари мацарала аус зуеит ҳәа уалагар, мамзаргьы ари технологиа мацара ахь сиасуеит, ари зегьы нсыжьуеит ҳәа уалагар, усгьы алҵшәа иоуеит ҳәа сгәы иаанагаӡом, нас алҵшәак аиоуеит ҳәа. Марина Гьаргь-иԥҳа, иацышәҵа. Ҳара ҳашкол, нас, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школуп, уаҵәҟьа арҵаҩцәа зегьы аԥсшәа бызшәа зҭиуа, нас, ижәдыруоуп, уа дарбанзаалакгьы рҵаҩык иҟоуп аурыс жәлақәа змоу, ҳашкол аҿы аҵара зҵо, убырҭ зегь ԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәо, ашкол иалгаанӡа рбызшәа зынӡаҵәҟьа нас ицқьаны иҟамларгьы, иаауҳәоз зегьы раҳауа, иҩуа, иаԥхьо, убри аҟынӡа аус рыдыруланы абас абызшәа ддырҵоит. Нас сара схаҭагьы уажә смаҭәар азыҳәаны, нас ахәыҷы аинтерес икыртә еиԥш ажәытә милаҭтә хәмаррақәагьы алазгалоит. Убригь ԥсышәала мҩаԥызгоит, ахәыҷқәа аинтерес иаҳа иазҿлымҳаны ргәаҿы, рхаҿы иааганы, Уиоума, быжь-сынтәа аҵара шықәса ҳалагеижьҭеи рацәак егьӡӡом, мчыбжьык ӡӡом, уажәнатә саҳәара иалагахьеит. Марина Гьаргь-иԥҳа, абри ажәытә милаҭ хәмаррақәа еиҭахгьы ҳаламгаӡо, ианбаҟаҳҵо, ианбаҳшәырбо, ианбеиҿышәкаауеи ҳәа, абас ақәцара, аинтерес рыманы, абас инсазҵаауа ыҟоуп. Аха убригьы абри ахәыҷы изнаугароуп, аԥхьаӡа иара изеиҭоуҳәароуп, иара иамоу аинтерес. Ахәыҷы уи днаганы ус мала баша далагаланы ахәмарра акәӡам. Иара иамоу ахҳәаа ҟаҵаны, аҵакы ахәыҷы изнаганы изеиҭаҳәаны далаурхәыр, иаҳагьы аинтерес кны ахәыҷы агәаҳәара иоуеит, даҽазныкгьы ихы алаирхәарц азыҳәан. Егьыс ҳашкол аҿы нас уажәы аԥсуа бызшәа ззымдыруа зынӡак сахьысҳан ҳәа нас аӡәгьы дыҟаӡам. Абри алагарҭатә, азыҟаҵаратә ашкол аклассқәа рахь ианнарго, ахәыҷқәа нас, хымԥада ҳәара аҭахума, убраҵәҟьа даараӡа иазыҟазҵо арҵаҩцәа ауадаҩра рымоуп, зынӡак исзымдыруа ахәыҷқәагьы аԥсуа бызшәа инаргоит, аха сара гәаҳәарыла сазнеиуеит, абри аԥсшәа иҵандаз ҳәа ахәыҷқәа ани аби дызмыниааиуа аԥсуа школ ахь. Иҟоуп ҳаԥсуа хәыҷқәа аурыс школ ахь иганы, аурыс школ аҿы иҭарҵо. Абри зынӡакгьы иашаӡам ҳәа сара сазнеиуеит хаҭала. Иашаӡам. Даԥсыуазар, аԥсуа жәла имазар, аԥсуа ҭаацәара дырхылҵзар, ахәыҷы аԥсуа школ аҿы аҵара иҵозароуп. Избан ҳара изыҟаҳҵои убыс еиԥш аҭаацәа, аԥсуа хәыҷы дганы аурыс школ ахь иҭаҵара? Абри зынӡакгьы иҟәыхны иҟазар, даараӡа даҽа зҵаароуп, уи анаҩс ҳдырраҭарақәаҿы ҳрылацәажәарц сҭахуп. Уимоу, аурыс школқәа рҿоума, аерман школқәа рҿоума, аԥсуаа инеиуа аԥсуа рсектор ахьгьы инаргаӡом ахәыҷқәа. Убригьы даараӡа иҵарны иқәгылеит аҵыхәтәантәи аамҭазы, уи иахьа ицәырызгарц сҭахӡам, Шьаризан иацҵа, нас егьи ҳазҵаарақәа рахь. Хаҭала абызшәа аҵараҿы иҳацхраауа, сара абыржәы ашкол ашықәс арҵаҩы дшҳахьаҟаз, ҳлектор Кузнецов ҳәа дҳаман. Иара дматематикуп, аха аматематика мҩаԥигоит акласс аҿы ахәыҷқәа ҩ-бызшәакны иахьырҵо, англыз бызшәеи аурыс бызшәеи. Ҳара ҳҿы иаҿырԥшны иаҳгозар, ҳа ҳҿы иҟоуп аԥсуа бызшәа, аурыс бызшәа. Иара хаҭала иалеигалан аурок аҿы амаҭәар анизнаиго ахәыҷқәа рахь, иара жәақәак англыз бызшәала иалеиҵон. Иаҳҳәап, иахьа амш бзиоуп ҳәа ԥсышәала иаҳҳәозар, урысшәала «Сегодня день хороший», ус ами? Абар аҳәоу ԥсахны, аԥсуа ажәа алагаланы, ахәыҷы нас ихала еиликаауеит аҳәоу зызкыз. Убри изнеишьа сара акыр исгәаԥхеит, аԥсуа бызшәа зҭиуазгьы ахәыҷқәа рҿы убри ҳәарада схы иасырхәон. Иара убас, иара иаҳирбеит еиуеиԥшым, уажәы атехнологиақәа ртәы ҳҳәозар, асаитқәа. Уа асаитқәа абызшәа аҵаразы даара ирацәоуп асаитқәа. Аха зегьы-зегьы угәы ҿыӷьуеит, минуҭк ала угәы хшәоит абызшәа аҵараҿы. Уа иалагылоуп ахәмарра формаҵас. Абра аҭагылазаашьа ҳамазар аԥсуа саитқәа аҟаҵара ахәмарраҵас, иаҳҳәап, мозаика ҳәа ҳазҿу, пазл ҳәа ҳазҿу, убыс ажәақәа реизгара. Ԥсышәала иануп асахьа, ԥсышәала иануп ажәа, асахьа адкылоуп. Убри ажәа еиқәҳаршәарц азыҳәан асахьа ҳаиқәҳаршәароуп. Убри аметод ала ахәыҷы асахьагьы ибоит, ажәагьы иҵоит. Ихаҭагьы далахәуп убри ажәа аизгараҿы. Иара асаит ахаҭа умамзар, арҵаҩы имоуп алшара уажәы фотографиа, сахьа кьыԥхьны акласс аҿы агәҭа иԥыҟҟаны, акласс хәыҷы икыдҵаны ахәыҷы еизигартә еиԥш, нас ахәыҷы ихала далахәызаалоит аурок. Сара схаҭа убри асаит убри аҩыза схы иасырхәоит, Duolingo захьӡу, уа англыз бызшәа сҵоит. Сара сышдуугьы издыруеит убри шысҭаху, аха иҟалоит аамҭақәа сгәы анақәҿыӷьуа. Аха убри асаит есымша SMS сзаанашьҭуеит, бызшәа ҳҵароуп иахьа, шәааи, еицаҳҵап ҳәа аинтерес снаҭоит. Ахәыҷ иакәзар, уҩыза азҿлымҳара иоур, иаҳагьы игәы ацԥыҳәаны аҵара иҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Шьаризан, анаҩстәи сызҵаара маҷк аҭак ҟабҵеит, иахьатәи ҳарҵаҩы, абас еиԥш иаҳҳәап, ԥҟарак мацара дықәныҟәо, убри дынҭысны даҽак ҟаиҵар ҟамло, ус еиԥш аҭагылазаашьа шәымаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара шәхатә методқәагьы шәхы иашәырхәар ҟалоит, ишылҳәаз еиԥш, Шьаризан, иарбанқәоу убырҭ иаҳа шәхы иашәырхәо шәхатә методқәа? Убырҭ еиҳараӡакгьы ҿырԥштәқәас иаажәгарц шәылшоит. Смаҭәар аҟан, нас, иалазгалақәоу рацәаӡоуп, нас, еиҳарак, нас, ахәыҷы азҿлымҳара аиҭарц азыҳәан иҿыцу лагалак аныҟоуҵалак, уи хымԥада ҳәара аҭахума, иаргьы дазҿлымҳаны иаҳа изнеишьа даҽакала иҟалоит. Аха зегь раԥхьаӡа иргылан амаруга, аус здууло. Ҳара урҭ, нас, амаругақәа хәыҷык ҳхьысҳауп, аха изулакгьы снапала, хшыҩла абас ихәыцны ианыҟасҵо ыҟоуп. Шәышкол аҿы аспортзал ҳәа изышьҭоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Уи уажәы иааидкыланы зегьы уҳәозар, ашколқәа зегь раҵкыс ҳара ҳзы аҟаҵарҭатә, ахәыҷқәа ахьазаасҵо ауада зегь раҵкыс иду азал ҳәа иԥхьаӡоуп. Уа зынӡаск аибашьра нҵәазар, еиҭа рҿыцра ҳәа акагьы амбаӡац. Аха егьа ус иҟазаргьы, ҳара ҳашкол анапхгаҩы Нона Борис-иԥҳа аԥенџьырқәа алыркит излылшоз ала, адашьма еиҭа, нас, иҳалшоз ала иаҳшәит, ну, иҳалшоз ала аҭӡамцқәеи ҳхатәы мчқәа рыла еиҭа ирҿыцны абас ҳаицхырааны иҟаҳҵеит. Аха аҭагылазаашьа ҳара зынӡакгьы ҳахәаԥшӡом. Аурок шурокуа имҩаԥугарами, нас сара исымам амаругақәа, уажәы исҳәар даҽакала, нас ахәаԥшцәа, азыӡырҩцәа ирыдыркылар ауеит. Иҟоуп убас еиԥш иҟоу аҵәыргыла ахырԥа. Ҳара уи, нас, урысшәала иуҳәозар, стойка ҳәа иашьҭоуп. Убри сара, нас, исымаӡам. Ус ами? Са схаҭа алабақәа рыла ицәны, ашьапы аҵаргыланы, аҵәымӷқәа рыла иауаркыртә еиԥш иҟаҵаны ахәыҷқәа, ари уажәы, нас, уахьыԥо, уи ԥсышәала иҭаганы иуҳәозар, абри итатоу агәыбан ҳәа иашьҭоуп. Убри агәыбанқәа захьӡызгьы ҳамаӡамызт. Абри ашьҭалага аспальни, нас, акаруаҭқәа ирыҵаз убырҭ ааганы ахәыҷқәа, нас, ишакәым икаҳар ршьапқәа ԥымҵәарц, анапқәа ԥымҵәарц, убри схы иасырхәон. Уи анырба ахәыҷқәа еиҳагьы интерес шьҭырхит. Абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аныҟасҵоз ыҟан. Насгьы абжәы акекль ҳәа изышьҭоу ахәыҷқәа ицыраагон. Аспластмаҭ бутилкақәа аԥслымӡ сҭаҳаԥсон, еиуеиԥшым краска, нас, ахқәа рыла ишәны схы инасырхәоз ыҟан. Ани еиуеиԥшым ахкы рацәала ахәыҷы азыҟаҵарҭатә ауадаҿ данааилак, еиҳагьы агәаҳәара иманы, еиҳагьы азҿлымҳара аҭаны абас дызнеиуан. Схы исырхәоз рацәаӡан, уԥсы ахьушьоз, нас, акаруаҭ ашьапқәа ԥыҟҟаны, урҭгьы нас снапала иҟасҵон, адамбақәа урҭгьы снапала абас нас изганы убас ианыҟасҵоз ыҟан, аха егьа ус ахьысҳара ҳамазаргьы, иҳамаз аҭагылазаашьа абас алагала ҟаҵаны ҳхы иаҳархәаны, егьырҭ ашколқәа рҟны нас имҩаԥыргоз апрограмма ҳақәныҟәаны ҳаргьы имҩаԥаҳгон, хьаҵра ҳәа аашьарак ҟамҵаӡакәан, схәыҷқәагьы саргьы абас аус еицаҳуан. Ажәакала, абри иаанагоит, иарбан ҭагылазаашьазаалакгьы зус маҭәар бзиа избо арҵаҩы. Аҭагылазаашьа еиԥшаауеит аурок амҩаԥгара. Шәара иацышәҵои? Сара аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, нас, ари аԥхынтәи ашкол, нас, раԥхьаӡа акәны схы аласырхәит, аха еиуеиԥшым атренингқәа рҿы схы аласырхәуан. Убран исаҳауа зегьы ашкол аҿы санааилак зегьы ԥысшәоит. Зегьы-зегьы хәмарроума, насгьы абри лабҿаба цхыраагӡақәа рҟны аус рыдулашьоума, убырҭ зегьы-зегьы хәыҷы-хәыҷла уеизгьы иԥысшәоит. Аметодқәас исаҳауа зегьы хәыҷы-хәыҷла иԥысшәоит, иаҳа еиӷьу. Нас абри акы заҵәык алкааны исымоуп ҳәа сызҳәаӡом. Есымша зегь ԥысшәоит, анигьы схы иасырхәоит, абжьҭаҩқәа роума схы иасырхәоит, еиуеиԥшым амультфильмқәа рархәаԥшроума, насгьы ашәақәа ҳҵоит, рҿаԥыц иаҳа иашьцылара азыҳәаны ашәақәагьы ҳҵоит, ашәақәагьы ҳҳәоит, авидеонҵамҭақәа ҳрыхәаԥшуеит, нас зегьы-зегьы хәыҷы-хәыҷла схы иасырхәоит. Аҵыхәтәаны нас иаҳа зегьы аилҵшәа иоуеит. Зегьы ухы ианаурхәалакгьы, ахәмаррақәа роума, еиуеиԥшым ахәмаррақәа роумагьы алазгалоит аурок аҿы, убыс зегьы абас инеимда-ааимдо, зегь хәыҷы-хәыҷла аурок аҿы схы иасырхәоит, алҵшәа иоуеит, убыс иаҳа алҵшәа иоуеит. Акы заҵәык схы иасырхәоит ҳәа сызҳәаӡом. Есымша аурок цыԥхьаӡа зны ас имҩаԥызгоит, зны хәмарран имҩаԥызгоит, зны ашәа ҳҳәоит, зны фотосахьақәа ҳрыхәаԥшуеит, абжьҭаҩқәа ҳарзыӡырҩуеит, абас инеимда-ааимдо, абас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа сыԥшаауеит, аинтерес зыркыша ахәыҷқәа аурок аҿы. Ҳаицуеит егьи ҳазҵаарахь. Алагарҭатә классқәа, урҭ зегьы шәҟәыла еиқәыршәоуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит. Нас, апроблема ахьыҟоугьы ыҟазар акәхап, аха иахьынӡаҳдыруа алагарҭатә классқәа урҭ шәҟәыла еиқәыршәоуп, арҵага шәҟәқәа. Иаҳҳәап, убырҭ иагу иабзоу ҳалацәажәарц сҭахуп маҷӡак, нас шәара аус рыдыжәулоит иахьатәи аамҭазы ишәымоу, нас аҵара аминистрра ишәынаҭаз ашәҟәқәа, ауадаҩрақәа ишәԥыло. Абарҭ ашәҟәқәа рганахьала, иаахтны иаҳҳәоит, аҭаацәа рганахьала агәынамӡарақәа даараӡа ирацәоуп. Насгьы шәара, нас, иаԥсыуаам ашколқәа рҿы аус жәуеит, аха еиҳараӡакгьы апроблема ахьыҟоу аԥсуа школқәа рҿоуп. Аԥсышәала зны иану аҵакы рзеилкаауам, еиҭаганы иҟоуп ашәҟәқәа. Ажәакала, апроблемақәа даараӡа ирацәоуп. Шәгәаанагара еилыскаарц сҭахуп, иагу, иабзоу иахьатәи ҳарҵага шәҟәқәа. Иԥсахтәуи, иаҳҳәап, шәгәаанагарала? Сара аиҵбыратә класс акоуп исымоу, аҩбатәи акласс сымоуп. Нас сара сышкол иаԥсуаӡам, аус ахьызуа, Шьаризан аԥхьа ишылҳәаз еиԥш, аҩбатәи акласс азы еиқәыршәоуп ҿыц ашәҟәы. Ҳара ҳашкол аҿы ҵыԥхоуп ианаларгалаз аҩбатәи акласс аҿы аԥсуа бызшәа. Сара исҳәар сылшоит, даара иманшәалоуп убри ашәҟәы. Ахԥатәи акласс уи ашәҟәы ала ицсырҵаӡомызт, убри ахԥатәи акласс ахьгьы сыман сцон уи ашәҟәы, аԥшьбатәи акласс ахьгьы сыман сцон, ашәақәа ацуп, абри QR код ҳәа ала уи иасуеит, нас аҭел ала уазыӡырҩтә еиԥш алшара умоуп, даара иманшәалоуп. Абри Шьаризан ишылҳәаз еиԥш, ашәаны ианаҳҳәалак, нас абри иандәылҵлак адәахьы рыбжьы уаҳауан, абри ашәаны мшыбзиа, мшыбзиа ҳәа абас иныҟәон, ашәагьы рҳәон. Даара интерес днаркит, аиаша шәасҳәап, аҩбатәи класс азыҳәан иаԥсуам ашкол аҿы даара иуадаҩуп, избанзар дара ирҵоит аурыс бызшәагьы иалагоит аҵара аҩбатәи акласс аҿы, аерман бызшәагьы рҵоит, нас аԥсуа бызшәагьы рзацлоит, даара иуадаҩуп. Аха абри ашәҟәы сара хаҭала, сара сзы даара иманшәалоуп ҳәа сҳәарц сылшоит. Уи аганахьала уажәы апроблема ҳамаӡам. Сара иаԥсуам ашкол аҿы. Ахԥатәи акласс азыҳәангьы ашәҟәы иманшәалоуп, хар амаӡам, уигьы маншәалоуп. Аиҵбыратә классқәа рҿы ашәҟәқәа маншәалоуп, аиаша шәасҳәап. Аиҳабыратә иаԥсуам ашколқәа ртәы ҳҳәозар, нас уа атекстқәа ирацәоуп атекстқәа, ажәеинраалақәа иуадаҩуп. Хәыҷык абас аҽаршьцыларақәа иалагалазар, иаҳа хәмарратә форма змоу, ишысҳәаз еиԥш, иара атекст аус адулашьагьы, абыржә ҳара аԥхынтәи ашкол аҿы ҳанааз, иаҳдырбеит иуеиԥшым ахырхарҭақәа атекст аус адулашьа. Ахәмарра форма аҭаны. Баша аԥхьаны аиҭагара акәымкәаны, нас ухәмарны, акласс зегьы алаурхәыргьы улшоит. Убыс еиԥш иҟоу аҽаршьцыларақәа алагалазар ицәгьаӡам. Агьыс аиҵбыратә классқәа рзыҳәан ашәҟәқәа даара иманшәалоуп. Иаҳараӡак абри аҩбатәи акласс сара гәахәала исыдыскылеит, ахәыҷқәагьы гәахәала ирыдыркылеит, иманшәалоуп. Аԥсуа мацара акәӡам, егьырҭ арҵага шәҟәқәагьы рыла шәеиқәшәома? Актәи акласс, аҩбатәи акласс ҳашкол аҿы ахәыҷқәа зегьы ирымоуп ашәҟәқәа. Абри ахԥатәи акласс уажәы исымоу, ашәҟәқәа маҷын, избанзар ҳаклассқәа дуун, аха иҳауз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара маҷын, нас ҳашкол ус иҟалеит, ҳара актәи акласс анаҳгоз ҳхәыҷқәа акыр ирацәахеит. Ус, Заҟаҩ бымада акласс аҿы? 31-ҩык. Ҳара ус ирацәаны ахәыҷқәа ҳадҳамкылаӡац ҳашкол аҿы, сара аус зуеижьҭеи абар ԥшьышықәса ҵуеит, ахәбатәи ашықәс цоит. Ус ирацәаны иаҟаӡамызт актәи акласс аҿы. Убри аҟынтә ашәҟәқәа, ҳәарада, ҳацәмаҷхеит, аха ҳара ҳнапхгарала иҳаӡбеит, ахәыҷы аӡәы зегьы иҭаны, егьи даҽаӡәык агьимҭаӡакәа, ус иҟамларц азыҳәан еиҩаҳшеит. Аӡәы ҩ-шәҟәык математика, аԥсуа ҳҳәап, егьи ҳазну адунеи алитература, нас иазымхо аҭаацәа иаархәарц шәҟәык, ҩ-шәҟәык иаухәар иаҳа иманшәалоуп, ԥшь-шәҟәык аухәар аҵкыс ҳәа. Ус иӡбаны иҳамоуп, аха уажәы сыкласс аҵаҩцәа зегьы ирымоуп ашәҟәқәа. Ус иану аҵакыла сахәаԥшуазар, аматематика, аурыс азҵаарақәа сымаӡам уахь. Уахь зегьы еилырганы, ирацәаны аҽаршьцыларақәа ҟаҵаны, ахәыҷы асахьала иҭәуп ашәҟәы. Убри, иаҳҳәап, анбан иаҿыԥшны исҳәозар, сара анбан схаҭа аԥсуа школ салгеит, анбан ашәҟәы збахьеит, уажәы ахәыҷқәа сахьрыхәаԥшуа рышәҟәқәаҿы сара искыз ашәҟәи дара ирку ашәҟәи еиԥшуп. Ус иауӡом, сара ашкол салгеижьҭеи 7 шықәса ҵит. Актәи акласс аҿы сантәаз шаҟа шықәса ҵышәа шәа шәазхәыц. Абриаҟара аамҭа цеит, ашәҟәы аҽаԥсахӡом. Ҳара ҳхәыҷқәа рхаҭа рызхәыцшьала даҽакалоуп ишхәыцуа. Убри аҟынтә ашәҟәқәа рҿы иалагалтәуп ирацәаны асахьақәа. Ишышәҳәаз еиԥш, аурыс школ аҿы аиҳабыратә классқәа рҿы ирацәаны рҽаршьцыларақәа дара рхала рхы ԥыршәаларц. Ус агхақәагьы збоит ашәҟәқәа рҿы, анбан иаартны иаҳҳәозар, жәақәак рҿы агхақәа ҭаны иҩуп. Убри излаҟалеи ахәыҷы? Ҳара даҽакала иаҳҳәоит ҳбызшәаҿы ҳанцәажәо, ашәҟәы иану даҽакоуп. Нас ахәыҷы иҟынтә Ҳара актәи акласс аҿы ишԥеиурҵо? Ааи, ишԥа, иаҳҳәап, са избоит, сара схаҭа бызшәа здыруеит, салгахьеит, исҵахьеит, зынӡа бызшәадырҩык иаҳасабала акәӡам сшахәаԥшуа. Аха бызшәа здыруа аӡә иеиԥш санахәаԥшуа, избоит агхақәа шыҟоу. Убри аҟынтә азҿлымҳара арҭар сҭахуп, ҿыц аҭыжьра ашәҟәы иаҳа инарҭбааны, асахьақәа аҭаны, абари аурыс школ аҿы ишҳамаз еиԥш, аудио ашәҟәқәа азыӡырҩ ацҵаны, убыс ахәыҷы иоур, иаҳагьы аҵара иаҳагьы игәы ацԥыҳәан иҵалоит, ихатәы бызшәа акәӡам, егьырҭ амилаҭқәа ҳбызшәа рҵартә еиԥш иҟалоит. Иара аматематикоума, аурысума, ахәыҷқәа ироуа ашәҟәқәа, урҭ ара Аԥсны иҭрыжьуа ашәҟәқәа ракәӡам. Мап, Урыстәылантәи иаауа ашәҟәқәа роуп. Хаҭала аурыс школ аҿы аус зуеит, убри аҟынтә сара уа проблем сымаӡам. Избоит, аха исаҳауеит, ишԥан Урыстәыла иҭыҵыз ашәҟәқәа аԥсуа школ аҿы изнеиуеи ҳәа. Избанзар, ҳара алшара ҳамаӡам ара аҭыжьра. Аха иарбанзаалак абызшәа уҵозар, иҳәап, аматематика. Аицҵара адунеи зегь аҿы еиԥшуп. Ашьҭыхра зехьынџьара еиԥшуп. Аҳасабра, аметод, уара иалх аметод рҵаҩык иаҳасабала. Ус ахыԥхьаӡарақәа џьаргьы, Урыстәылагьы, Ԥсынтәылагьы ахыԥхьаӡарақәа еиԥшуп, ҩба-ҩбоуп, хәба-хәбоуп. Убри аҟынтә уа проблема ыҟаӡам, арҵаҩы ихаҭа ихы аус адиулар, зегьы ҟауҵоит. Марина, ишышәҳәаз еиԥш, зегьы ҳара ҳнапы иануп. Ҳара ҳгәы ацԥыҳәан аус ҳаулар, ацәа бзиақәагь ҳауеит. Ашәҟәқәа рганахьала шәышкол аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшрои? Еиҳараӡакгьы сынтәа абри аиҳабыратәи аклассқәа аабатәи, ажәбатәи, нас, уи аҵара аминистрра ирыланаҳәеит, ашәҟәқәа роуеит ҳәа, аха макьана нас зегьы аагаӡам, амҩа иқәуп рҳәоит, ироураны иҟоуп, аха макьаназы иҟаӡам. Шәа шәышкол аҿы ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Ҳара ҳашкол аҿы, нас, сара уа аус зуеижьҭеи ахәыҷқәа, нас, амаҭәарқәа, 10 шәҟәык, 11 шәҟәык, аашәҟәык инеиҵаны, дарбанзаалакгьы ҵаҩык аҵара зҵо имоукәан ахаан иҟамлаӡац. Уи аҵыхәтәантәи ашықәсқәа роума, аха иҟан аамҭақәа ашәҟәқәа зегьы анаархәоз. Сынтәатәи ашықәсгьы ашәҟәқәа даараӡа, ҳара абиблиотекаҿы аус зуа дҳамоуп, Ема Мирод-иԥҳа, уи ашәҟәқәа убри аҟынӡа дазҿлымҳан, убыс ахәыҷқәа, абра итәоугьы са сырҵаҩы лоуп, абна игылоугьы сҵаҩы иоуп, дара рхаҭагьы ирдыруеит, ахаан ашәҟәы азын хьыс ҳаракы ҳара ҳашкол аҿы ахаангьы сара аус зуеижьҭеи, ахаангьы сара исмаҳаӡац. Аха егьыс акык-ҩбак нас уи иҟалоит авторла еиқәымшәакәан, нас убри аахәара рықәымшәар, егьыс ашәҟәқәа ахаан азыҳәаны ҳара хьыс ҳарак ҳаман, ҳа ҳашкол аҿы уеизгьы-уеизгьы ахаан сара уа сыҟоижьҭеи исмаҳаӡац. Егьыс нас ҿыц лагалак, нас иҿыцу ашәҟәқәак алагаланы иҳаураны иҟан иҟазар, уигьы нас аамҭак аҭахызар акәхап, убригьы нас иазыԥшуазар акәхап, убригьы нас иҳамҭакәаны, ҳара иҳаиганы ҳәа ахаангьы сара исмаҳац, исымбац. Даҽа зҵаарак ахь ҳаиасуеит, аха абри сызҵаарагьы ииашаны еилышәкаарц сҭахуп. Уи кәамаҵамоуп ҳәа акагьы аҵаӡам, иаарту зҵаароуп. Дзеиԥшразар акәу иахьатәи арҵаҩы? Иахьатәи ахәыҷқәа, иаҳҳәап, даҽакала ихәыцуеит рҳәоит, даҽакала аамҭа иахҟьама, уи зыхҟьаз сара исыздырам, иаҳҳәап, 10 шықәса, 15 шықәса раԥхьа иҟаз ахәыҷқәа иреиԥшӡам ҳәа. Ус еиԥш иалацәажәоит, уи сара аҭҵаарақәа мҩаԥысымгаӡац, исаҳауоуп исҳәо. Насгьы иалкаау арҵаҩы уи дарбану? Иахьатәи ахәыҷқәа рҿаԥхьа аус зурц зыхәҭоу арҵаҩы дзеиԥшразар акәу? Шәара ахәыҷқәа аус рыдыжәулоит, урҭ рҭахрақәа шәара ибзианы ижәдыруеит, убри азҵаарагьы аҭак шәымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Арҵаҩы раԥхьатәи ашьаҿа ҟаҵаны ашкол ашҭа лшьапы нҭанаргыла нахыс лҭеиҭԥшра, иаҳҳәозар, лҽеилаҳәашьа, лтәара, лгылара, ахәыҷқәа рызнеира. Иҟоуп ахәыҷқәа, нас, зегь ԥшрала иԥшуа ҳәа, ҟазшьалагьы иԥшӡам. Уи зегьы ижәдыруоуп. Ахәыҷы изнеишьагьы убри ҵак ду аҭахуп. Инхжәаны абас ахәыҷы иацәажәара иахьатәи аамҭа иашаӡам ҳәа сара агәаанагара сымоуп, сара хаҭала. Иҟоуп убарҭ рҩызцәа ахәыҷқәа, уара иуҳәо аурок аҿы игәнымгакәан, иара ихатә ԥҟаррала данызнеиуагь ыҟоуп. Аха иагьа аурок аҿы дуԥырхагазаргьы, убри иара аамҭа ԥшааны, аурок анынҵәалак ашьҭахь, сара хаҭала иҟасҵоит, сара сметодоуп уажәы са ишәзеиҭасҳәо. Убри иҩызцәа ишраҳауа, мамзаргьы дрыларгыланы ахәыҷы ахаан гәыбӷан исҭаӡом. Ахәыҷы сара ижәла ихьӡ ҳәаны, усҭахуп минуҭк ҳәа иасҳәоит, егьырҭ зегьы аус ышьҭуеит, аԥсшьара адәахьы иара дааганы, хазы дыртәаны, аӡәгьы имбо, абас иабжьаны, исылшо ала ихы иҭагаланы, даҽазназы ишыҟаимҵаша, ихы шымҩаԥимгаша ала, абас сизнеины, убас ахәыҷы сиабжьоуп. Нас алҵшәа амоур ауӡомеи? Дарбанзаалакгьы арҵаҩык илымҳәааит. Ахәыҷы, зегьы ишраҳауа, ахәыҷы иқәцәҟьара мамзаргьы, ну, иҟоуп аметодқәа рацәаӡаны, убри азнеира сара сақәшаҳаҭӡам. Ҳара ҳашкол аҿы аҩыза ахаангьы иамҳәаӡац, егьыҟамлаӡац, ҳара ҳашкол аҿы сара саҵкыс, сықәра аҵкыс еиҳаны аԥышәа змоу арҵаҩцәа аус руеит. Убырҭ ирҿыскааз, убырҭ рҟын избаз ауп сара саналагазы, саргьы убри аметодқәа схы иархәаны убас ахәыҷқәа срызнеиуеит. Шьаризан, бара уажәраанӡа ибҳәон, абри аԥхынтәи ашкол аҿы иалыскааит абри адисциплина аганахьала ҳәа. Убри аметод иалыбкаазгьы ҳабҳәарц сҭахуп, нас 30-ҩык, 40-ҩык ахәыҷқәа, арҭ зегьы еиԥшӡам, урҭ зегьы ҟазшьак рымоуп, еилкаау усуп, нас убырҭ зегьы рҿы аусурагьы мариаӡам. Хаҭала ашықәс арҵаҩы аҟынтә изгаз уи атехнологиақәа. Сара ахархәара сымоуп, аҭагылазаашьа сымоуп атехнологиақәа схы архәара. Адисциплина ашьақәыргылараҿы сара иҟасҵо убриоуп, дара ирасҳәоит, дара рзы аинтерес зҵоу адҵа сымоуп. Аха маҷк даҽакалагьы уимҳәар, уаҳа алҵшәа аиуӡом. Нас дара ашьшьыҳәа итәар, адҵақәа зегьы аныҟаҳҵалак, аамҭа ҳзаанхар, адҵа дсырбоит. Ҳәарада, изжьаӡом. Уи анысҳәа, сара исымоуп идсырбаша. Ҳазхысыз аурок аҿы исзыҟамҵаргьы, иааиуа аурок аҿы идсырбоит. Деилсыркаауеит амц шысымҳәаз. Убри ала схы иасырхәоит, программа Plickers ҳәа иҟоуп, уа азҵаарақәа, ухала азҵаара ҟауҵоит, асахьақәа ҟауҵоит, нас дара ахәыҷқәа хаҭа-хаҭала рыхьӡ иақәшәо QR-кодқәа сымоуп, дара ирымоуп дара рхатәы, аӡәгьы изеиламҩашьо. Аҭак аныҟарҵалак, убри акод шьҭырхуеит, иарбан гану, авариантқәа ануп А, Б, С, Д ҳәа. Авариант ианақәшәалак, сара аҭак збоит, иашаны иҟарҵо, иҟарымҵо. Аҭак иаразнак убра аус адаҳулоит. Иашаны иҟазҵаз, иашаны иҟазымҵаз. Уи даара интерес рымоуп, убри ала даргьы рдисциплина маҷк исыриашоит, џьара агхақәак рымазар, иҳәап, темала, уа убри апрограмма схы иасырхәоит. Ҳәарада, есааира, есурок ухы иазархәаӡом, избанзар уа азҵаарақәа мҩаԥугароуп, ишьақәургылароуп, иара акомпиутер ахаҭагьы аус адуулароуп, ахәыҷқәагьы аамҭа ргоит убри аиҿкааразы. Аха шәызҵаара аҭак ҟасҵозар, арҵаҩы иҭеиҭыԥш зеиԥшрахо, дызусҭада иара арҵаҩы? Са сгәаанагарала, арҵаҩы дхәыҷызароуп. Ашкол аҿы аус аниуа, аус зыдиуло ахәыҷқәа дреиԥшхароуп. Са сҿы хәыҷқәоуп, 10 шықәса еиҳау дыҟаӡам аҵаҩы. Убри аҟынтә саргьы 10 шықәса схыҵуеит ашкол аҿы саннеилак. Дара ирҳәо, дара иззыӡырҩуа, дара изхәаԥшуа, дара ашәақәа иззыӡырҩуа зегьы саргьы исазыӡырҩуеит. Ҳәарада, уи са сықәра иақәшәаӡом, аха нас дара убри атема ианалацәажәалак, саргьы ҩыза ҵас еиԥш, ажәалагалақәак ҟасҵоит. Нас дара изҿлымҳан исзазҵаауеит, Шьазиа Беслан-иԥҳа, абри шәаҳахьоума, абри ҟашәҵахьоума ҳәа. Иаҳҳәап, аамҭа анҳамоу, иаҳҳәап, авбиорҵәыраан абыржәы аурок мҩаԥызгеит, аурок нҵәеит, ахәыҷқәа аусышьҭраны сыҟан. Дара ирасҳәеит, шәааи, еиҭаҳхып авидеонҵамҭа, уажәы зегьы ирҳәо тренд ҳәа изышьҭоу. Дара ираҳахьоу ирбахьоуп, азҿлымҳара ду аман, ҩымш инарҭагӡаны убырҭ ахәыҷқәа аурок аҿы еснагь, аурок анҵәамҭа, Шьазиа Беслан-иԥҳа, ианбаҟаҳҵо, ҳара ашьшьыҳәа ҳтәазаалоит, еиҭа убри аҩыза атренд ҳазҭышәх ҳәа. Абри аҩыза аметод ала ахәыҷқәа аҵарагьы дсырҵоит, ҳагьиҩызцәоуп, ҳагьеицыхәмаруеит. Убри аҟынтә арҵаҩы, иахьатәи арҵаҩы, иахьатәи ахәыҷы диқәшәароуп, дара рыхшыҩ, ринтерес изхәаԥшуа акы акәзароуп. Исҳәаӡом уажәы ақәра змоу арҵаҩцәа, ҳәарада, аусура иаҟәыҵроуп ҳәа, мап, ус иалҵӡом, избанзар, дара ақәра змоу арҵаҩцәа рҟынтәоуп сара аԥышәа шызгаз. Дара ыҟамызгьы саргьы ус зуӡомызт. Уи зегьы-зегь еицакны, акны аус еицаҳуазароуп. Сара иҿыцу акагь сҳәаӡом. Сара сгәанала, арҵаҩы, иахьатәи арҵаҩы иакәымкәан, арҵаҩы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ахәыҷы бзиа дибароуп. Ахәыҷы бзиа данибалак, дизааигәахоит, иҭахрақәа иаҳа еиликаауа дҟалоит. Бзиа дибароуп, насгьы иус ибзианы идыруазароуп. Даанымкылароуп, зегь здыруеит, шьҭа зегь еилыскаауеит, сара сыпрофессионалуп, абыс даанымкылакәан, есымшааира иҿыцу акы дашьҭазароуп, избанзар ҳара ҳаамҭа абри век информации, абри время информации, глобализациа аамҭазы ҳанхоит, уажәы ахәыҷқәа аинтернет иҭалар, ирҭаху зегьы еилыркаартә еиԥш алшара рымоуп. Арҵаҩы абри аинформациа иаарыкәыршан иҟоу дымҩақәҵаҩуп. Ииашоу аинформациа, ииашаму, убри аҟынтә ихы аус адиулалароуп есымша. Дыпрофессионалзароуп иус аҿы. Абри сгәы иаанагоит ихадоуп ҳәа. Ахәыҷы бзиабареи апрофессионализм ҳәа ҳзышьҭоуи, убри иаҳа иалыскаауеит сара сус аҿгьы. Абас. Изаманоуп. Уажәшьҭа ҳдырраҭара хҳаркәшоит, аҵыхәтәантәи сызҵаара, нас, абас еиԥш иҟоу аԥхынтәи ашкол, мамзаргьы аӡынтәи ашкол, арҵаҩы иԥышәа аизырҳаразы, иҩаӡара ашьҭыхразы иҵегь иаҭахны ишәыԥхьаӡома? Иаҳҳәап, аԥхьаҟа ус еиԥш еиҿкаахозар, анаҩсгьы шәхы алашәырхәуап. Хымԥада, сара хаҭала исҳәоит, сара схаласруеит. Сара уи еиуеиԥшым атренингқәа иахьсаҳауаз, ахьынџьара сахьырышьҭуаз, ахьынџьара сцоит. Избанзар, уи баша ицаӡом. Уа иҿыцу ак уаҳауеит, иҿыцу ак еилукаауеит, иухәоит уусураҿы, хымԥада иухәоит. Сара сгәанала иаҭахуп. Избанзар, арҵаҩ ҿыццәа ааиуеит иҵегьы. Ҳара ҳцоит ԥхьаҟа, аха ҳара ҳнаҩс арҵаҩ ҿыццәа ааиуеит, урҭ рзыҳәангьы, ҳара ҳзыҳәангьы, шысҳәаз еиԥш, ҳаанымкылалароуп есымша иҿыцу, ахәыҷы аинтерес изыркыша ҳусура изҳарҳалароуп. Иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, хымԥада, ас еиԥш иҟоу ашкол, аԥхынтәи ашколума, насгьы егьырҭ сыздырам, даҽакы хьӡык аиоума сыздырам, аха абас еиԥш атренингқәа роума, хымԥада иаҭахуп. Сара раԥхьатәи шаҿаны абри атренинг иаҟаз схала сырхәит. Даараӡа гәаҳәарыла исыдыскылеит, исзымдыруазгьы рацәан, избазгьы рацәоуп, исаҳазгьы рацәоуп, иара афильмқәа иаҳдырбазгьы даараӡа ирацәоуп. Уа еиуеиԥшым афильмқәа ҳдырбон, зымаха-зышьаха еибгамыз ахәыҷқәа ирызкны хазы, хазы зыбаҩ уашәшәыроу ахәыҷқәа ирызкны, арҭ рҩызцәа азыҟаҵаратә ахәыҷы изнагара даараӡа ҳа ҳҟны иахьысҳауп, аиаша азыҳәан. Убри даараӡа гәахәарыла исыдыскылеит, исзымдыруаз иахьызбаз, иахьсаҳаз, даараӡа сгәы иахәаны, агәаҳәара иҵегьы ахәыҷқәа рҟны аусура абас исыманы убыс сазыхынҳәит, ҽаануажәааны ԥшӡала, уаанӡоума, иҵегьы ирласноума, иаҳа ҳазҭалаз ашықәс, нас ашықәс аҵарабжа инахыҳәҳәо иҟалома, убысҟан еиҭа иҟалар, хымԥада, сара схы еиҭах иаласырхәуеит. уҩыза аҭагылазаашьа сыманы сҟалар. Сара хаҭала, ишысҳәаз еиԥш, ҩаԥхьа хынтәуп схы аласырхәижьҭеи. Ишысҳәаз еиԥш, ҿыцрас исоуеи ҳәа соуп сышнеиз, аиаша шәасҳәап. Исаҳац саҳауеит, аха аинтерес сыман, иҟалозеи ари ашықәс аҿы. Сгәы хыҭ-хыҭуа сазнеит, санцозгьы убыс сгәы хыҭ-хыҭны сцеит. Аиаша шәасҳәап, маӡак шәзаасыртуеит, са схәыцуан абри ашкол аҿы аусура саҟәыҵны, даҽа хырхарҭак ахь сцап ҳәагьы ахәыцрақәа сыман. Аха абри аԥхынтәи ашкол иснарбеит сара хаҭала сызнапы злаку азанааҭ сара ишысзааигәоу. Избеит иҟасҵаз ашьаҿақәа шаҟа идуз абарҭ ԥшьышықәса ирҭагӡаны, иара убас избеит сыгхақәа аус рыдызулароуп. Избеит сызнеишьақәа, схы иасырхәо иахьиашоу, иахьиашам. Сыграқәагь збеит, сиашарақәагь збеит. Са сгәы иаанагоит, абарҭ рҩызцәа аҭагылазаашьақәа, аплатформақәа арҵаҩцәа ирымазар, ҳәарада, ираҳауа, ирбо даара ирацәоуп. Ишырҳәаз еиԥш, абра изҭаху аҿыцра зехьынџьара иԥшаауеит. Аҩныҵҟа шықәсык ахь знык, шықәсык ахь ҩынтә акәымкәа, есымза ҳара аԥсуа рҵаҩцәа ҳабжьарагьы абас аицлабра ҵасоума, иара баша аԥышәеимадараҿоума, убыс ак еиҿказар, ҳәарада, ари даара идуу цхыраагӡоуп арҵаҩы изыҳәан. Раԥхьаӡа акәны сшьаҿа иазызго ари азанааҭ изы зынӡа изамануп ҳәа исыԥхьаӡоит. Зегьы иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит, иахьатәи адырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, шәцәажәарақәа рыла ус еиԥш агәаанагара сызцәырҵит, ииашаҵәҟьаны ззанааҭ бзиа избо, уи гәыкала иазыҟоу, имариаӡам, еилаҳкаауеит арҵаҩы изанааҭ, аха егьа ус акәзаргьы шәус нашәыгӡоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз.